Hei Rewti, nung bubagaran tamsa, tipuramatan tamsa no, BJP rok tipuramatan no khaito nei chuna, ang norong himmot te open challenge si juhadi, norong i himmot te dom tonghai, nong ni boss no sadesi, tipuramatan bai BJP alliance kore ke noi saklai na bagai si, saklai rang noro kundino saklai ya, karon nong ni himmot te dom kore si, tipuramatan no sokoi rena ni. Nong himmot ti domgrei busikha sungnong logi tongoi nong ni no sawoi nong khuiwa subino nong ni khosai tungsa kai sung phuine hesi nong himmot tongkai kardi suno kardi sadi nong bosno ti pramothe bai BJP alliance kori kai nei saklai rangna bagai busikha are nora bagi saklai rangna ba bumung simi kotor wal ni jodon se kotor party ko are chungai chikon sa ti pramotha party no kiri jagoi se noro election pod no khera gya nangmo to belai lasima sisa belai seleng ma sisa kok no ngabo abon bagai ang sawo himmot kore sudo kok besimi asi tini noro kok kotor na tini ti pramotha 42 ta jodi budbase angkai nongni BJP khanya ni boma khan bhai kam saidama o musuk pun komata khakai o musuk pun komata ni boma khan abo haing bai khamung ne hesi awon bagano himmot kori khai kokta sadai si jodi BJP party dom tongo BJP party himmot tongo ne hesi sudo kok bai simia khai phunung jai jin nong himmot tong khai buskha Pulang lamsogo hajo hai tini ani ketan video bangke dol rok norok tini thumbnail te title no nugun norok buji mang khana te sawi mang khana ne angkha khlayo dol rok tangai gangke khoroksa YTF ni Vice President belai kino MP Rewti Tripura no belai kino joli jakha tangai joli jakha bo khoroksa PM Rewti Tripura sa lugorok no naikol nai te ti jului tongnai borok se tangai tam hunai saka Tripura sa no wala nyani te mukhang somlainani kok sawai tongka social media o amoni bagui no belai kino mukhol gothok jagya eba khub gothok jagya ngai khoroksa YTF ni Vice President bin mungkha Processing de Burma belai kino joli jakha tangai hingangke mo warning rekha tangai obahai ke social media wa kok hamya Tripura sa tei tangai sa hangai phiaba next rogo hingangke bono PM Rewti Tripura no YTF ni Vice President Processing de Burma bo mono warning rekha te obahai ke ta sadi Tripura sa luku bai luku belai kino mukhang somlainai te walai bulai or nanglai lasdi go hingangke aboni bagui na botini social media o phai bo warning rewe rekha te lugurok no pas rai ke kaham kino boji we te saimani we sawe rekha dol rok hingangke Tripura sa omo hai no dol rok tangi hingangke nang Vice President pano ungthong MP pano ungthong oba hai ke walai mani te or nanglai mani among belai kino saya kelayo tangi hingangke Tripura sa taun norok se kotor podsong jak borok aba hai ke walai hingangke Tripura sa sadharon borok kami amsayo ka samong khlai sai tongnai borok tebo or nanglai te bulai walai aba hai kino theilayo thanglayo toklayo aba hai kino chini borok komorte khomori thangnai dol rok tangi hingangke khoroksa chini borok Tripura sa tokhani sikrung eba elem krung borok te borok se aba hai ke chini Tripura sa lukurok no sia rok no borok se aba hai ke phonugui tongkha hingkai chini o Tripura sa lukurok jara sia tongnai rok borok bo tebo bulai sinai hinlai sinai nok rok soklainai buphailai aba hai kino englai te tebo kotor onglai thangmano hanese tini YTF ni Vice President Processing de Burma bo tini okok no saka hingkai rok te kwbang mano nugui mangkhana te kwbang man neta pe to rok borok bo haino hai kwbang mano tamo silai rok tilaijak ukulaijak te Tripura sa ni against belai kino hamya kok rok sawoi or nanglai kha te tabuk hamya sawoi bini digio bo hamya sayo bini digio bo hamya sawo abon bagui no Tripura sa rok tebo orai porai ungui or nanglayo dol rok hingangke norok nugui mangkhana Tripura haste o Bangali desi rok no borok busuk khlaioi thamjakhai tonglai te busuk kai kok baksa bongni norok ton nugui mangkhana video ni clip o te social media o kwbang mano norok nugui tongo Bangladeshi rok bahai ke tong bahai ke sa hingkai tini obono jungbo sinani nangnai te jung o video no nungmani bisingte jung saimanani nangnai sabo kaham lama o himui tong tui dului tong sabo hamya lama o tui tong tui dului tong
जों अबसे kaham ke srai srai ke bojira nangnai debrai jagra naisigi te ublok buskangbo जों ma naisiknai dol rok haisi hingke dol rok norok video no bojikang kha khlaio tinini video asuk tino hingke haina haina rok ma haikno support khai tongdi te norok video no like kaisa khaina ta pudi kisa kosto khlai dol rok tinini video asuk tino norok no belai belai kino hambai.